Diyos maghay na hapon po sa indo mga tugang, luhod po ang gabos sa pagpamibi kang Oratio Imperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso, sa pagpapasalamat huli kan mga ngangalasan, kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadonongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako min nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging maghay na pag-aataman kan sa imong linalang. Dai minasabotan asin naotob an sa imong kabotan na atamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatean minaan padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli kainin, naglalawig ang tig-initan. Dadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dahil kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na Ama, sa imo kami minahagan din kapatawagan kan sa mong mga kasalan, ilikay mo kami ang samong mga namumutan, asin mga pagugaging sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo, ang tabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng pag-aataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na pagkasugod kan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kaguranan. Amen. Nostra Señora de Salvación. Nostra Señora de Salvación. Nostra Señora de Salvación. San Judas Tadeo. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Ngunyan ang ika-27 Domingo sa ordinaryong panahon, banwaan ng Diyos, matindog po ang gabos as sinawiton po niya to ang awit sa pagpuon. Good afternoon. Good afternoon. Sa ngaran ka nama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Ika-27 Domingo sa ordinaryong panahon, padagos kitang pinapagiromdom kan sa tuyang liturhiya na dapat yaon sa tuan paghingowa na magdakula asin magtalubo an sa tuyang pagtubod. Asin ining pagtubod na ini nadadara niya to sa satuyang urual daw na pagkabuhay sa paagi kan sa tuyang paglingkod na pano nin kapakumbabaan. Espesyal man niya itong ipinapamibi sa laog kaining bisa an sa tuyang mga teachers. Today we celebrate the World Teachers Day. So we thank God for the gift of teachers. Mga tugang tanganing kita gabos, na uya digdi, pagkani kong magselebrar kaining mga banal na misteryo sa tuya ng rumdumon asin pagsulsulan an sa tuyang mga kasalan. Udok sa buot sarabay po kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Nanay na Virgen, Sa gabos na Angeles Asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa toong mga kasalan,
Asindarhon kita sa buhay, nadaing kasagkoran. Amen. Mag-umaw kita sa Diyos, sarabay niya tong awiton ang kamurawayan sa Diyos. Mamipi kita, Diyos na makakamhan sa kodpaman, na sa dakula mong karahayan na labi pa sa mga merito, asin kamawatan kan mga nag-aarang, pabuluson mo sa mo an sa imong pagkaherak. Taganing patawadon mo an natatakutan kan konsensya, asin itao mo an day mahagad nin pamibig. Uli kay Hesu Kristo ang kagurang na niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay as sinagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Dito gahiya kan tatagamon. Sa enat na babasahon, pinapaggirumdom kita na ang Diyos kan suanoy na panahon, nagtagam sa paaginin mga propeta, alagad ngunyan, siya nagtatagam sa kapanuan, huli kay Hesu Kristo, na sa iyang bugtong na aki, an aki na ini, bako sana, og di nagang pagapahayag, kundi sa panalmingan kan kamugawayan, kun kan og kahalangkaw na Diyos, an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Habakuk. O kagurangnan, sagkod no arin ako maghahagad nin tabang bago mo dangugon. Bago mo kami ililigtas sa kadahasan, tano ta itinugot mong mahiling ko ang mga kasakitan na ini. Paano mo natatagalan ang pagmasid sa mga salanggibong ini?
Nasa palibot ko ang mga karatan sa kadahasan. Ang pagralaban sa kapag-iriwal yaon sa gabos na lugar. Iyo ini ang simbag sako nin kagurangnan. Isurat mo nin malinaw sa mga tabla ang ipapahayag ko sa imo. Tanganing maski sa sarong hililingan, mababasa iyan. Isurat mo iyan. Huli ta dai pa nagpapanahon tanganing mautog iyan. Alagad madali nang mag-abot ang panahon, asin magkakatotoo ang ipapailing ko sa imo. Pwedeng maghaloy nin kadikit ang paghapot ka iyan. Alagad halaton mo. Mangyayari iyan, asin dai iyan mapupugulan. Iyo ini ang mensahe. Ang mga maraot dai mabubuhay, alagad ang mga matanos mabubuhay hulita maimbod sinda sa Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kun ngunyan madangog nindo, tingog kan kagurangnan, herak pagpatagasaan sa indong mga puso. Kun ngunyan madangog nindo, tingog kan kagurangnan, hari pagpatagasaan sa indong mga puso. Madya awitan niya to ang kagurangnan. Maugmang umawon ta ang gapunin sa tong kaligtasan. Dumulo kita sa iyang atubang na may pasalamat. Sa kaugmahan mag-awit kita sa iya nin mga awit nin pag-umaw. Kun ngunyan madangog nindo tingog kan kagurangnan, hari pagpatagasaan sa indong mga puso. Madya magduko asin magsamba kita. Lumuhod kita sa atubang nin kagurangnan na may nasatong kalalang. Hulita siya ang satong Diyos. Kita ang banwaan na sa iyang inaataman na ang mga karnero na sa iyang pinapakakan. Kung ngunyan madangog nindo tingog kan kagurangnan, hari pagpatagasaan sa indong mga puso. Hinanyugan nindo ngunyan an sa iyang tingog. Hari pagpatagasaan sa indong mga puso. Siring duman sa mereba, siring kang aldaw sa mesa, duman sa kalangtadan, kan ako binalokan sa indong mga ginikanan, ang pinagprobaran, maski mahiling nindan sa kuyang mga gibo. Kun ngunyan madangog nindo tingog kan kagurangnan, hari pagpatagasaan sa indong mga puso. Si San Pablo sa iyang sugat kay Timoteo, nagsadol na liwat palaado ng biyaya ng Diyos na sa iyang inako sa paagi kan pagdoon ng mga kamot. Andaga kan regalong ini bakong takot o kapurisawan kundi kusog, pagkamot asin pagsayuma sa sadiri. Ang mga bagay na ini dapat yaon man sa lambang pinunyagan o ragnakon yaon sa tahaw nin mga katibaadan. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo kay Timoteo. Mga tugang, kaya pinapagirumduman ta kada urog mong gamiton ang regalong itinaw sa imo ning Diyos. Kan idota ako sa imo ang mga kamot ko. Hulita ang Espiritu na itinao sa to ning Diyos. Bakong nagpapatalaw sa to, kundi pinapano kita ning kapangyarihan. Pagkamuot asin pagpugol sa sadiri. Kaya dai ka masupog na magpatotoo para sa satong kagurangnan. Dai mo man ako ikasupog. Ako na nabibilanggo para sa iya, kundi akoon mo ang sa imong kabtang sa mga kasakitan, dahil kan marahay na bareta sa tabang kan kapangyarihan ng Diyos. Gibuhon mong arugan ang mga itunokdo ko sa imo, asin magdanay ka sa pagtubod, saka sa pagkamot na inako to dyan kay Kristo Jesus, sa tabang kan Espiritu Santo na nag-eerok sa to, ingatan mo ang katotoohan na ipinaniwala sa imo. Tataramong kan kagurangnan. Salamat sa Diyos.
an pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. kumagawain sa imo kaguranan. Nagsabi sa kagurangnan ang mga apostol, pakusuga, an samong pagtubod. Sinabihan sindakan kagurangnan, kung igwa ka mo nin pagtubod, nasiring kan pisog nin mustasa, masasabihan nindo ining kahoy na si Komoro, maggabot ka, dangan makatanom sa dagat. Asin makuyog diyan sa Indo. Halimbawa, igwa ka mo nin surugoon na nag-aarado o nangangataman nin mga karnero. Pag-abot niya hali sa uma, aalukon daw nindo siyang magkakan, dainanggad. Kundi ini ang sasabihon nindo sa iya, andama, an sa kong pamanggihan, dangan magsangdi ka, asin maglingkod sa ko, mantang nagkakakan ako. Pagkatapos ko, pwede ka nang magkakan. Pinapasalamatan daw ang surugoon, hulita kinukuyog niya ang ipinagbuot sa iya. Dai, arog man kamo kaiyan, kung nagibo na nindo, ang ipinapagibo sa Indo, magsabi kamo, mga surugoon sana kami, ginibo mi sana ang samong katungdan. Mga tugang kong namumutan, marahay na bareta, kan kagurangnan. Pag sa imo Kristo. Good afternoon. Yan. Sa efforts po kan sa tuyang parokya towards synodality, inclusivity, yan. Pinag-introduce niya to ining every 1:45 in the afternoon, the children's mass, and at siya na 3 o'clock, ito ang side mass para sa tuyang mga deaf brothers and sisters. Medyo nanginginit lang ako, kasuba ko ba kaya ako pagbasa, ang mabasa, imbes na sabihon, hali, o ginuno sa libro kan Deuteronomio, ang masabi kan mga aki, ginuno sa libro kan Deuteronomio. Yeah. A reading from the letter of Paul to the Philippines. Yeah. May mga nadadangog akong arog kan. Minsan, siyempre, kaya pagpuon sa choir, puon sa lectors, commentator, servers, mass collectors, yaong puligdian sa tuyang mga kaakian. Asin salamat sa indang mga magurang sa pagtugot sa inda na maging parte po kay ning ministeryo sa tuya po simbahan. At their young age, nagpupuo na po silang maglingkod sa tuyang kagurangnan. Parakpakan daw sinda, asilan sa inda pong mga magurang. Ganyan na panahon na nag-aatubang kita nin kadakol na krisis o kadipisilan, sunod-sunod na bagyo, may paglinog, igwang pagtugakan bulkan, pagbaha. Siguro kasabay po kan mga apostoles, inimanan sa tuyang pamibi, asin kahagadan sa tuyang kagurangnan, pakusuga, ang samong pagtubod. Sa tahaw kay ligabos, minasabi kita asin minatangad sa mahal na Diyos. Kagurangnan, pakusugon mo manlugod, ang samuyang pagtubod. And with this request, aram niya to, sinimbag sindakan sa tuyang kagurangnan sa paagi ni sarong halumbawa. Paggamit kan pisog o imahin kan pisog nin mustasa. Pinakasadit, alagad pag minadakula, binabayo po,
nagiging sarong pinakadakula o ganap na kahoy. Arog kaiyanan sa tuyang pagtubod, pinapagirumdum kita kan sa tuyang kagurangnan na maski sa diyuton sana, an sa tuyang pagtubod, alagad kun ini sa tuyang aktwaran, asin pangatamanon, isabuhay, posible ining sabi digdi sa ginamit niyang termino, kun igwa ka mo ninsiring na pagtubod, masasabihan nindo ining kahoy na si Komoro, maggabot ka, asin makatanom sa dagat, asin makuyog iyan sa saindo. So, ibig sabihin, ang pagtubod po mga tugang, bako sa na manunungod sa size o kung kurano kadakulaan sa tuyang pagtubod, alagad kung paano ang pagtubod na ini sa tuya pong isinasabuhay. Takunan pagtubod na wawalat diyan sa tukawan, pagkasimba, pag uli iba na, mayo iyanin, saysay. So, kariman sana nagbakal kanin, anong apod ka ito? Treadmill. Pag abot sa harong, tigparahiling mo sana, paghuna mo, pag hiniling mo ito, maniwang ka na. Kaipuhan mo itong gamiton, tanganing igwa po nin pakinabang. Parehas man po sa pagtubod. It has to be accompanied by prayers, service, and kindness. Ang pagtubod na igwa kita, minatalubo, minadakula, minakusog, kung ini sa tuya po, ipinapahiling bako sana sa pamibi alagad sa paagikan sa tuyang paglingkod, asin pagibonin karahayan. Tasindaan, sabihon ta, exercise that builds it up. Minapakusog kan sa tuyang pagtubod. And remember, na ang pagtubod po, kung ginagamit, mas lalong nagdadakula. Bako kung ini itinatago. So don't wait for big faith before doing something for God. Start with the little you have and let God make it grow. In other words, iniimbitaran kita na i-expressar sa satuyang pagkabuhay, ining satuyang pagtubod. And saro kan mga ekspresyon po kaini, iyo ang saro pang pagirumdum kan sa tuyang kagurangnan sa iyang mga apostoles. Na ini dapat madara sa satuyang paglingkod. Kaya magayunon itong sinabi niya digdi sa iyang mga apostoles. Sa Bicol, magayon sa translation niya, sabi niya, kung nagibo na nindo, ang ipinapagibo sa indo, magsabi ka mo, mga surugoon sa nakabi, ginibo mi sana ang samong katungdan. We are unprofitable servants. We have done what we are obliged to do. Ibig sabihin, saro po ining pangapudan, nin paglingkod na may kapakumbabaan, na dahil nag-expect nin anuman reward or recognition. Minsan kaya, when we do something for others, when we do something for God, as if we are entitled to something, naghahalat nin reward, ining mga aki, naghugas na nin plato, nag-expect na nin award. Diba? Nag-extend sa nakita ka sa tuyang tabang, gusto ta, permi kitang nare-recognize as if we are entitled to something. Tigsasabi sa tuya ka sa itong kagurangnan na ang pagtubod po is not about entitlement. Ang pagtubod is not about reward. Ang tigsasabi ka ini sa tuya, kaipuhan na ang pagtubod na ini madaranyato sa paglingkod. Alagad paglingkod na igwa din kapakumbabaan. Taining duwang ini, paglingkod, asin pagpakumbaba, ini ang madara po sa tuya, tanganing kita maging dakula sa kahadean ni langit.
Yan. Bako sa pagturog sa laog kan bisa. Dayan madara sa tuya sa langit. Dadarahon kita sa langit kung kita padagos na naglilingkod na may kapakumbabaan. Kaya lang, dahi man po pwede na paglingkod sana. Alagad mayong kapakumbabaan. Taan pagtaunin serbisyo na mayong kapakumbabaan, dahi yan na pagkakaiba sa negosyo. I'll deliver, you pay. Di ba? Gari COD, Lazada o Shopee, you order, we deliver, but you need to pay. Diba? Iyan ang paglingkod, serbisyo na mayo nin kapakumbabaan. Kang na-assign ako kayo sa huruan, tigsasabihan ko permi kayo sa mga paranovina. So nagsasabat baga sa Indo. Yan. Haputong katulos, mapanubina ka. Inapot ko sa sarong paranubina, paano yako kung foreigner ang magdigdi? Ay ka man masabutan, mapanubina ka. O kaya sabi ko, arog kayo na ang sabihon mo, I'll pray for you, you pay for me. Iyan ang paglingkod na daing kapakumbabaan. Minsan nasasabi taman po yan sa satuyag sa diri. Diba? I have done enough. I have served enough. I have prayed enough. So I deserve something from God. I deserve recognition. Diba? So kaya ang end result, baga kang inaapod niya to, service without humility. Ano po? Pride and arrogance. Ini ang nangyayari sa satuya pong kapalibutan mo niyan. Kadakol kan mga naglilingkod sa to, mayo nin kapakumbabaan. They are there not for public service, but for self-service. Kaya, mamundong manutaran, tigsasabian sa tuyang nasyon da democratic country. Ibaga, anong ibig sabihin kan democratic country? It is a government of the people, by the people, and for the people. But what is happening around us now? Totoo, democratic, pero it is a government of the people. Dinagdagan ki F, of the people, by the people, B-U-Y. Kaya may mga paipit pag-eleksyon. Yeah. And for the people, P-O-O-R. Because of this kind of thing, service, without humility. And we cannot also speak of humility without service. Sige mo sanang pakumbaba, pero di ka manatigigibo, tanganing maglingkod. It is just it simply means display of piety that is devoid of content. Nagpaparasimba, di manasaysay sa pagsimba, taan pag-uli, iyo man giraray ang gawi, dahil man giraray nagsusunod kay mama. Nagsisimbag man giraray kay mama, asin kay papa. Pag uli, iyo man giraray ang ugali, para libak man giraray. O dahil panganing nakaabot sa 7-Eleven, naglibak na naman. Bata ang tiglibak supadi. Alawigon man kaya sa sermon kang pading ito. Diba? Iyo yan, nagpapakumbaba, nag-iba sa prosesyon, nagsakripisyo, hiling magdalan duman sa naga, kan fluvial procession, pag-uli digdi. Dahil man giraray na nabago sa ugali. Ingwel tumanggiraray sa flood control corruption. Nagpamurumanto pakiina. Yan. Diba? Fear of responsibility and commitment. So dapat inidaang dua, tanganing kita makonsiderar na mga mere unprofitable servants of God, mga surugoon in bahal na Diyos, na naglilingkod, na panunin kapakumbabaan, ini dapat na dua, yaon sa satuya pong buhay. Yaon sa satuyang buhay. We serve not for applause,
but for God's glory. Taan inaapod na Kristiyanong paglingkod is not about credit, but it is about commitment. Taan tunay na pagsunod sa satuyang kagurangnan, ang kahulugan po kaini, iyo na kita maglingkod, na silensyo sana, alagad padagos na dayupot sa iya. Taaram ta, ang Diyos ang nakakahiling kan gabustang gibo, asin siya ang mabalos sa sato. Kaya baga kita, when we receive something, sa Bicol, the usual thing that we say, ano po ito? Diyos magbalos. Dai ko kayang magbalos. Dai man kaya kan mga aking magbalos sa indang magurang na pinatapos inda sa indang pag-adal. Alagad, ang Diyos na nakahiling kay ni Gabos na sakripisyo kan magura, ang Diyos na nakahiling kan sa iyang ginibo, iyo an mabalos sa iya. Tan sarong magurang, ginibo niya sana, bilang surugoonin mahal na Diyos, ang dapat niyang gibuhon, ang sa iyang obligasyon, sa iyang mga aki. So namumutan pong mga tugak. Araw po kan mga apostoles, padagos kitang mamibig sa mahal na Diyos. Kagurangnan, pakusuga, ang samong pagtubod. Asinsiring sa mga surugoon, padagos man lugod kitang maglingkod, bako tanganing kita maging popular o marikognisar, alagad padagos man lugod kitang maglingkod, dahil ta kita namumuot sa mahal na Diyos. Sa katapos-tapusikan sa tuyang buhay, sabi ka ni Ebanghelyo, it is not about being profitable, but being faithful servants of God. Amen? Sagaran ka naman, aki, as in Espiritu Santo, Amen. O, mata na lola, tapos na po sa sermon. Matindog na po kita gabos. Maugman niya itong ipahayag ang sa itong pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Hesus Kristo, aking bugtong niya, kagugang nanta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo. Namundag kibegin na Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus, nagadan asin nilinubog. Humilig sa mga gadan, kani katulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, lukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan, hali duman, mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa pagpakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagaran. Amen. bilang banwaan nin mga padi kan Diyos na biniyayaan kan balaog nin pagtubod, magdulot kita sa Ama kan sa tuyang mga kahagadan, pano nin pagsarig asin paglaom. Sa kada petition, masabi po kita kagurangnan hinanyugaan sa mong pamiti. Kagugangnan hinanyogaan sa mong pamimpi. Tanganing ang simbahan na nagpapahayag din pagiging Kristiyanon magtalubo sa pagtubod asin pagkamuot para sa lambang sago. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamiti. Tanganing ang sa tuyang pagtubod magtalubo asin magkusog asin padagos kitang magmidbid kan sa tuyang lubos na pagsarig sa Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Sa mong pamiti. Tanganing ang mga nagluluya, ang pagtubod asin nawawagan ni paglaom, mapukawan kan sa Espiritu para sa pagbago kan sa indang pagdusay kay Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamiti. Tanganing ang mga naghihelang asin mga biyadi, ang mga maedad na asin nagsusolo-solo, magdanay na pusog sa saindang pagtubod, dawa sa tahon nin mga pagsakit, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibig. Tanganing ang gabos na mga gadan, patawadon sa saindang mga kasalan, asin akoon sa kamurawayan ni Kristong pagaligtas, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibig. O Diyos, sa muyang Ama, mantang natalastas mi, na kun kami sana, mayo kaming mahaman,
tabangi kaming magdayupot sa imo sa pagtubod asin pagsalig. Uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. At liturhiya kanyo kagristiya. Bawat kakagurangnan, Diyos. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko, asinad sa indong atang, maako manlugod kan Diyos samang makakamahan. Akon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamagawain kan sa iyang harang, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami, ako ang mga sakripisyong tinugdas kan sa imong mga tugon, asin huli kan mga banal na misteryo na sa mong isineselebrar, sosog sa katugdanin tamang paglingkod, magkanigong utuba ang pagpabanal kan pagtubos sa mo. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. iniitaas mi na sa kagurangnanan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan sa ed. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran, huli kay Kristo, na sa mong kagurangnan. Sa pagkamuot, sinaselebrar mi ang sa iyang pagkagadan. Sa buhay na pagtubod, pinapahayag mi ang pagkabuhay niya liwat. Asin sa urog kasarig na paglaom, hinahalat ang mamuraway niyang pagdatong. Kaya kaiba, kan gabos na santos sa sinangeles, sarabay kaming nag-uumaw sa imo, daing tapos na nagsasabi. Kagurang nani ka ng gadan banal, burabo ni gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa lugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini, taini an sa kuyang hawak na idodolot para sa indo.
Siring man pakapamanggi, sa pagkuan niya man kan kalis, sa sinsagiraray, na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabo sa sin mag-inom ka ini. Tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson, para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inian pag-ibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkaganan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang, kan hawa kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, naganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong papa si Leon, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, kirumduma, sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag, kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba, ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose, an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kay bahanan sa tuyang patron, na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, na kay tupa nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamahan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamoan katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan na sinmanligtas, sa gabos na kapurisawan, bantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas, na si Hesu Kristo. Yesu Kristo ang kakurangan, ika na nagsabi katuninongan, ibinawalat ko sa Indo. An sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, are paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan. Asin warasan sa iya ang katuninongan asin pagkaburonyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong Sa tuya po espiritu. niya na ihira sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Mga tugang uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurnan ba ko akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtagam ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Hawak ni Kristo. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Ikaw
maluhod po ang gabos para sa pagpamibi sa hobileyo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinagas mo sa imong aki, si Hesu Kristo sa muyang tugang, asinan kalayo nin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom, sa kahadean mong madatong. Ang sa imong grasya magbago sa mo na kami dai mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan magahay na bageta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawuhan, asin kan bilog na linalang sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga, sa pakatapos daogon ang kagatan, ang sa imong kamugawayan magliliwanag sagkod paman, ang biyaya kan hobileyo magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit, ang siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katininongan kan sa mong pagkatubos, sa imo, sa muyan Diyos, banal sagkod paman, ang kamugawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita. Diyos na makakamhan, warasan na kami mahimahaan, asin mabasog kan mga sakramentong inako, sagkod na kami maginsiring sa samong pinapakinabangan, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Tukaw po ang gabos para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pro-seminaryo. Ang natipon niya to sa mga misa kan nakaaring Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 52,545 pesos asin 25 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 4,973 pesos asin 50 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 42,340 pesos asin 85 centavos para po ini sa mga naapektaran nin linog asin Migrant Sunday. Siring man sa Oktubre 6 sagkod 8, aldaw nin Lunes sagkod Miyerkules, magkakaigwa po nin 3 Masses for the Dead sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisugat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga kalag na buot niya tong gigumdumon. Ang nakolekta niya to ngunya na bulan nin Setyembre, hali sa tada canisters, igwang total na 24,102 pesos. So mga nagbalikan sa indang canisters, pwede na po na kuahon sa opisina ang tada canister, tangani magpuon naman na maghulog sa mga ini para sa bulan nin Oktubre. Salamat po sa danay na pagtabang sa mga nangangaipo. Siring man sa Oktubre 19, mapuon na po ang novenaryo kan sa tuyang mahal na patron, San Judas Tadeo, sagkod po ini sa Oktubre 27. Sa mga mawot po maging novena asin Fiesta Mass sponsors, magdulok na lang po sa parish office. Sa mga mawot po magbakal ng souvenir items, agad kan t-shirt, magpamaypay, tote bag, available po ini sa opisina. Mawot mi man po, pasalamatan ang mga nag-donate kung nakaaging Sabado. Mga minasagunod na anonymous, 5,100. Tulong anonymous na tig 500. 200. Diyos mabalos po. Gusto ko po na magpasalamat sa inyo kabos na nagpartisipar sa laog kining misa, lalong-lalo na sa satuyang mga kaakian na naglingkod bilang choir. Salamat Ate Mers sa pagtabang asin pag-train sa inda. Asin sa satuyang mga lectors and commentators, si Ate G, na iyo man ang nag-train sa inda. Salamat po. Asin sa mga naglingkod sa satuyang misa, ang mga lay ministers, mga sakristan,
as in mga mass collectors. Thank you very much po sa Indo. As in gusto ko man sa ngaran kan parokya magpasalamat sa Indo. If you notice, kang last week, nagkiulay sa tuyang obispo to be more generous, lalong-lalo na sa tuyang second collection. Ipapadarata po ito duman sa Masbate, sa tuyang mga tugang na natamaan po kan bagyo. If you notice, medyo durodakula po sa tuyang second collection last week. Usually 5,000 or 7,000 lang ang second collection ta every Sunday. Susog sa report, 40,000 plus, 42,340.85. Iyan man po ang sa tuyang itatabang, duman sa tuyang mga katugangan. Iriremite yan sa Social Action Center and in turn, sinda po mapadara duman sa Masbate. Kaya Diyos an magbalos sa Indo, sa Indong tabang. Anong gusto nindo? Kita ang pagtabangan o kita ang magtabang? Kita ang magtabang. So, kaya tanganing perming ligtas sa bagyo, perming maghulog sa kolekta. Perming maghulog sa second collection. Yan. Tanganing, ngunyan may, kang saro, baga may paglinog naman sa Cebu. So, we need to raise again amount para i-extend na naman po sa Sainda. So, okay po. So, salamat sa Indo Kapos. Matindog na po kita. I forgot to mention, October is the month of the Rosary. So, I would like to encourage you to pray the Rosary daily. So, bilang sarong pamilya, bilang sarong komunidad, so magayon na sarabay kita. Digdi po sa parokya, every day, after the last Mass of the day, may pag-recite kang Holy Rosary and sa tuyang community. So, if you have time, you can come and join us or sa online, pwede man po kamo makasabay. So, as in gusto ko man pasalamatan pala ang sa tuyang online community na nakikisumaro sa tuyang ngunyan. Ang kagurangnan, mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita gabos kan Diyos na mamubuton na sinmaherakon. Anama, an aki, sila de Espiritu Santo. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang bisa. Salamat sa Diyos. Salamat po.